Well, good morning, everybody. What an awesome morning. Man, daut es meist heesch, bat ekj aunfang un noch well aunfangen to preachen, nä? Soo saj jie worship han. Hallelujah. What a beautiful morning. Mie haft vondoag von een gaunz kortet to räden. It's a gaunz simple message. Jieda eena weet dit message. Ekj well bloos han, daut ons daut kloara woaren. Daut es waut ekj vondoag well. Ekj weet, eena woat veleicht jlikj eene groote Openboarunk han. I'm sure doa woat eene groote Openboarunk mank sennen. But waut ekj well vondoag han, daut es bloos daut sechra sennen. Waut ekj von well räden, daut es iernstlich bäden. Waut meent iernstlich bäden? Waut meent, wan twee veschiedne Menschen bäden, un eena kjricht daut, de aundra kjricht daut nich? Waut meent daut, wan wie Gott waut froagen, un de eena sajcht, hee haft daut jekjräajen, de aundra kjricht daut nich? Wuarom es doa een Unjascheet? Un dee bäden aule beid. Haft Gott dee bloos eenen jehieet ooda dän aundren nich jehieet? So, ekj well vondoag een gaunz kortet derchgonen. And I'm sure wie woaren something kjrieen. Dit es väle Joaren trigj, waut et en de States passieren deed, ver dee soo sea deeden aulawäajen no de Stuaren Äten brinjen, daut wia dolla bloos de kjliene Stoten, dee musten sikj opp de Farmers rom un opp veloten, daut see wudden to äten han. Dit es eene real Jeschicht, ekj well dee bloos vetalen un dan woa wie wieda gonen. Oba daut wia eene kjliene Staut, un dee musten sikj ea no soo opp äare Farmers rom un, waut rom un wieren, opp veloten, daut dee wudden to äten han fa daut näakjste Joa. Un weet jie, un daut räajent nich, un daut räajent nich, un daut räajent nich. Un see seenen daut, wan daut nu nich woat boolt räajnen, dan es aules kaputt. Dan, jo, dise kjliene Staut haft nich to äten. Weet jie, vondoag dän Dach es et, wan et opp eene Städ nich räajent, dan brinjen dee von aunawäajen aun, nä? Dee han hia no soo, daut jeit nich aulawäajen rom, oba dan wia daut dolla, dee musten, wan et hia nich räajent, dan ha wie nich to äten. Un daut räajent nich, daut räajent nich. So, waut deeden see? See säden, see wudden toop kjrieen, see wudden aula toop kjrieen, fausten un bäden fa Räajen. Soo daut dee de gaunze Staut, dee toop kjrieen, toom fausten un bäden. Een Dach wullen see daut doonen, dän Owent wullen see aula toop komen, komen see doa han, no, daut wia äwa Dach, sorry. Komen see doa äwa Dach han, dan sent see doa aula toop, dan wullen see bäden. Dan kjemt eene kjliene Mejal doa han, un dit Story woa ekj jlikj rein aula jehieet aul han. Oba ekj haud dän Story bloos emol haulf jehieet. Nu hab ekj dän gaunz jehieet, un daut moakt mie soon Unjascheet. Jie han veleicht aul gaunz. Oba ekj hab eene kjliene Mejal doa han met een Räajenschirm. Doa wieren kjeene Wolkjen jewast. Doa wia nuscht jewast. Dit kjliene Mejalkje met een Räajenschirm doa han. Un dan kjikjen dee rein aula un dan sajen: "Wuarom kjemst du met een Räajenschirm?" "Na, well wie nich bäden fa Räajen?" sajcht see. Un weet jie waut? Dee aule groote Mana un Frues, dee hauden jefaust un jebät, oba see schmeeten sikj aula opp Kjnees un deeden Buße fa äa Ongloowen, waut see jehaut hauden. Dee säden: "Wie han Ongloowen un wie han jesindicht, daut wie nich jleewen doonen. Wie komen toop toom Bäden, veleicht en Onjewanheit. Wie jleewen, oh jo, nu woat et veleicht passieren wäajen dit. No, wie motten Faith han, daut wie, waut wie bäden doonen, daut es soo. Waut wie bäden doonen, daut woat waut passieren." Dee deeden Buße, dee läden sikj opp Kjnees han un säden: "Herr, vejeff ons fa ons Ongloowen, wie han nich Gloowen." Dise kjliene Mejal, dee haud Gloowen, dee jleewd daut et woat räajnen, doawäajen kom ekj hia han. Un weet jie, wan dee schon Buße jedonen, un ekj haud bloos jehieet, ekj haud nich jehieet von Buße doonen, ekj haud bloos jehieet, daut de kjliene Mejal met een Räajenschirm han kjeem. Wieda aus daut haud ekj nich jehieet. Because daut aundre jlikjen de Menschen väle nich to hieren, waut doa passieren deed. Because dit es dee Buße, Mana un Frues deeden Buße, dan sajcht daut, bat dän Owent wia de Wolkj gaunz voll dunkle, dunkle, dunkle Wolkjen, wia de Loft. Un daut funk aun to räajnen, daut räajend fa dree Doag. Daut räajend fa dree Doag. Un dan wia dee town safe, sajen see. Fa de Arm waut nenkjeem. Een iernstet Jebäd kaun aules schadren. Oba een onjewannet Jebäd ooda een Wuat kaun. Ekj weet meist nich, aus ekj dit saul sajen. Oba daut kaun Sind sennen. Wan daut een Ongloowen es. Saj, aules waut een Ongloowen es, daut es Sind. Wan wie bloos emma ver Gott komen, na jo, ekj well wada jlikjen, waut du mie waut deetst, un aun de Foot gonen un nuscht daut jleewen. Weet jie waut? Ekj saj daut, daut Sind, because dit es opp eemol soo, un daut rein aula, see hauden jesindicht, daut see daut nich jejleeft hauden, daut Gott de powerful Gott wia. Ekj kjikj mie hia aun. Ekj hab nu een poa Wäakj met dit en mien Läwen nenjegonen. Woo foaken go ekj bloos to Gott un saj, na, noch eena sajcht, dit existieet. Un ekj well han, dit well vondoag, un dit saul ons met aunschieren. Menschen sajen, dit es dit, un ekj hab uk väl jedonen. Gott, ekj well waut emma du west, un ekj well mien Hoat bloos gaunz opmoaken, un waut emma du fa mie hast, un waut emma du west, daut es waut ekj well. Dan go wie fuat. Daut es oba nich waut de Bibel von rät. De Bibel rät von: Froag mie, un ekj woa junt jäwen. Gott sajcht nich, waut emma du west, daut woa ekj die jäwen. Gott sajcht, ooda Gott sajcht, wan wie sajen, waut emma du west, daut woa ekj, daut kaust du doonen. No, Gott sajcht: Froag mie. Ekj well junt waut jäwen. Komt no mie. Doo mie waut froagen. Doo eefach eene Communication haben met Gott. Wan wie dän bloos froagen doonen, oh, waut emma du west, daut es waut du mie woascht jäwen, daut näakjste Mol hab waut, dan jleew wie, daut es von Gott jekomen, dan kjenn wie dän beschuljen. Un wan wie dän waut froagen, dan schriewen wie daut, wan wie dan lota de Mess sent, dan weet wie, wäm wie motten beschuljen. Weet jie? Dit moakt mie soo sea Senn fa mien Läwen. Ekj well Gott nu waut froagen un ekj jleew, daut daut woa ekj kjrieen, waut ekj froagen doo, un dan go ekj forwards. In the name of Jesus. Dit deed mie sea, sea aunschieren, wan ekj dit sach. Un dan direkt noch een, ekj läs dit väaje Wäakj uk, Matäus 19, 29. Un ekj läs daut, wan ekj daut läs, daut es soo, puff. Hee must es doot. Hee läst dan en de, mank de Varsch opp eemol, buh, kjemt doa waut nenn, waut du noch nirjens aul jeseenen hast. Un daut pausst soo krakjt met dit Jebäd toop. Ekj saj Gott Dankscheen fa dit. Daut sajcht et dit en dise Varsch, kjanen jie uk aula. Dit Bäden, daut kjanen jie. Oba ekj saj bloos, daut saul eene Wakjunk sennen en ons Läwen, waut wie woaren aunfangen om met dolla en fausten Gloowen to bäden, nä? Daut sajcht, Matäus 19, 29 sajcht daut: Un wäa om mien haulwen Hus, ooda Brooda, ooda Sesta, ooda Voda, ooda Mutta, ooda Kjinja, ooda Launt veloten well, veloten mott, veloten haft. Oba dit es waut mie aunkjlikjt, nä? Veloten haft. Weet jie waut ekj hia sach? Ekj kjikj mie doa un docht ekj soo, väle Dinja en mien Läwen. Ekj saj, ekj hab daut aula oppjejäft, oba ekj hab daut noch nich veloten. Ekj hab daut noch nich loosjeloten. Gott sajcht, ekj kaun nich ea met daut Dinkj schaufen, ea ekj die daut jäwen doo. Ekj meen, ea du mie daut jäwen deist. Ekj hab 5 Dolla. 5 Dolla hab ekj hia. Rose, kaun mau, waut mol no komen? Kjikj, dit es miene Dochta. Un, what? Oh yeah, it stays in the family. There you go. Oba, kjikj mol. Wan ekj soo dit doo, un ekj saj, Rose, ekj well die 5 Dolla jäwen. Kjikj mol hia. Ekj well die 5 Dolla jäwen. Dit stinkt. Wäm sient daut nu? There you go. Nu kaust du gonen doa sennen. It's yours. Dit es waut et es, wan wie Gott daut jäwen doonen. Wie loten am met daut schaufen. Wan wie nu wudden sajen, wie wudden een Hus wajchjäwen, un wie wudden doa rein emma aun denkjen, wie haben een Hus wajchjejäft, un nu well ekj waut trigj haben, ekj hab een Hus wajchjejäft, ekj well waut trigj haben. Wie kjennen expecting something, gaunz vesecha. Oba wie kjennen nich soo stoakj dit noch fausthoolen un dan jleewen, Gott woat doa waut met doonen. Wie motten daut rein gaunz loosloten, daut von ons wajchloten komen, un dan woat Gott ons aunschieren un ons brucken. Ekj mott sajen, daut es dit. Somebody sajcht, well, ekj wudd jleich, wan Gott mie mol, ekj hab miene Breeda un veleicht mienen Voda veloten, ekj hab miene Mutta veloten, ooda dee es nich met mie met, ooda mien, woo emma, waut emma doa en onse Famielje aunjegonen es. Un nu dit Wuat nu sajcht, daut wie woaren daut 150 trigjkjrieen. Oba hab opp, wie loten dee nich loos. Hab opp, wie gonen emma von dee räden. Hab opp, wie doonen emma von dee schlajcht räden. Ooda wie sajen emma, wie haben dee loos. Jo, ekj hab dee mol loosjeloten, oba du rätst emma von dee. Weetst du waut daut es? Du kjrichst daut nich 150 trigj. Ekj fruach Gott, ekj säd, okay, wuarom deit daut dan, waut soo väl Menschen dit nich trigjkjrieen? Un du sajchst dit. Wan jie Launt veloten, un wie wieren dise Wäakj en Mexiko. And I'm excited for it, but ekj, mien Hoat, daut roat, wan ekj aun denkjen doo, aun junt hia aula. Because ekj weet, daut ekj hab eene Leew fa junt un ekj wudd hia jlikj met junt opp wieda met to schaufen. Oba ekj weet, daut de Herr haft waut en Mexiko fa ons un wie wellen doa han nu. And I'm excited for it. Oba wan ekj woa Kanada nich gaunz loosloten un sajen, ekj woa met dee Frind, ekj hab dee loosjeloten un Gott woat met dee schaufen, ekj woa, wan emma wie hia hankomen, wie wellen junt aus Frind aunnämen. Oba wan ekj daut nich woa loosloten, woat Gott ons nich hundatfaltich en Mexiko säajnen. Wan ekj noch emol woa hia mea päakren, ooda noch emol hia wellen soo steit, dan kaun Gott mie nich doa säajnen. Moakt daut Senn? Fa mie, ekj weet daut, ekj mott loosloten. Ekj kaun nich fausthoolen. Wan miene Fru haft somewhat äwa mie jehaut, un dee es angry jewast äwa mie or somewhat, wan ekj daut nich loosloten doo, Gott kaun kjeenmol mie daut wajchnämen. De Schlätel es en mien Läwen, daut ekj daut ieescht loosloten doo, dan kaun Gott met mie dealen. Gott woat nervous, nervous met mie dealen, wan ekj daut woa en mie fausthoolen. Because Gott sajcht, ekj lot junt em frieen Wellen. Ekj well han, jie sellen selfst Goodet doonen. Un sajcht hee, vejäft, dan woa ekj junt vejäwen. Un wie jleewen fa ons soo, well, Gott, du woascht daut aula doonen. Gott, schauf mol en mien Hoat, daut ekj daut uk mol woa kjennen. Schauf mol en mien Hoat, daut ekj jan kaun vejäwen. Du kaust däm vejäwen. Du Gott, waut Gott sajcht, du kaust daut. Ekj jäw junt de Strength om daut to doonen. Amen? Halleluja. Oh, man. Okay. Un weet jie, and I don't know about junt. Ekj jleich emma mie aulawäajen, wan ekj waut doo, mie de Moot nämen. Because ekj weet daut ekj aulawäajen kaun ekj mie seenen. Oba daut jie daut uk soo steit, von Aunfank, wan jie een Christ sent, dan doo jie iernst bäden. Nu, opp eemol hast du, jleew ekj, jie haben soo väl Gloowen, wie derwen nich mea iernst bäden. Opp iernst, mie deit daut soo stonen. Ekj docht nu opp eemol hast du, ekj haud soo väl Gloowen, wan ekj waut säd, waut doonen, verwoats gonen. Ekj hab jebät, ekj go verwoats. Ekj hab jebät fa jan, ekj go verwoats. Nu, opp eemol hast du, wort ekj aun, doa passieet nuscht mea. Ekj weet latst onse Janaya, wie haben dee bie Costco met een Kruta äwa de Tee jefoaren. Dee haud hee doa rauf un doa wieren vea, soone 36 Wota bowen un de Kruta haud aule Schwoat bowen. Dan fua dee krakjt äwa doa de Tee. Ekj deed. See staupt rauf. Soo, nu weet ekj nich, noch dee de Moot nämen. Oba weet jie waut? Un dan dit es waut ekj deed. Un dit es woo ekj mie to seenen kjrieech. Wan wie en de Wan sent, dan säd ekj: "Komm häa, wie wellen bäden fa die. Em Nomen von Jesus, I rebuke you, un du Krankheit hia rut, un no more sickness, un waut emma wie ons nu aul haben, no äwa. Daut säd wie sea hastich. Dan säd ekj: "Nu go, du best jesunt." Dee wia nich jesunt, dee schreech aules waut dee kunn. Dan opp eemol docht ekj soo: "Ach, du Maun, ekj jleew, dis John, dee woat fangen motten aundasch auntofangen. Dee woat motten fangen daut to fighten." Daut meent iernst. Soo aus wan du west waut nämen, du meenst daut opp iernst, dit woa ekj kjrieen, ekj woa nich oppjäwen. Weet jie, some Menschen, dee haben kjeen Jelt nich, waut velangen nich jehaut, un opp eemol foaren een gaunz nieen Truck. Wuarom? Wiels dee haben daut jemeent, ekj woa een nieen Truck kjrieen, un dee kjennen even met onen Jelt een nieen Truck foaren. Wuarom? Wiels dee meenen daut iernst. Un some haben nieen Truck un noch een Deel Jelt un dee, oh Maun, ekj frei mie met dee Welt. Wie latst bie Corny, dee sienen nieen Truck, ekj kunn noch een bät bie. Oh, that was good. That was awesome. Oba weet jie waut? Ekj jleich niee Trucks aules. Ekj saj, ekj jleich daut. Oba ekj saj, bloos es dit, wie kjennen irjentwaut doonen opp dise Welt, wan wie daut iernst meenen. Wan wie daut soo meenen, dan wie wellen daut doonen. Wie kjennen daut doonen. Wie jleewen, oh jo, wie haben daut en ons. Wie sent broowe Menschen. Oba kjemt daut ieescht toom Bäden, saj ekj, du jleefst opp eemol hastich, wie kjennen daut nich. Yeah, that's right. Because dan daut existeert, dan neem ekj dee Fäaren, dan saj ekj em Nomen von Jesus, ekj fang aun to räden, un dan kjikj ekj mien Ongloowen, dan kjikj ekj, waut hab ekj von Ongloowen, waut daut nich passieet. Dan fang ekj aun to pressen, to pressen, to pressen. Dan all of a sudden woat de Tiet down. Ekj saj, okay, pss. Weet jie, dee jinkj noch een kjlien Stootje, jinkj een kjlien bät lom, oba de Tiet wia gaunz jeheelt. Soo, oba waut ekj bloos sajen doo, doa es something en ons, wua wie opp eemol hastich doonen, un ekj well eene kjliene Jeschicht vetalen. Waut en Aposteljeschicht passieren deed, un ekj jleew, daut jie rein aule met mie metstemmen, daut deed krakjt soo stonen en Aposteljeschicht. Doa wia eene Grupp, dee deed krakjt soo dit aus ekj doo. Mau ekj saul sajen, wie wellen von Aposteljeschicht lieren. Un eent mott de Aposteljeschicht von ons lieren. Because wie schaufen krakjt äwareen. Wan du fa en dien Läwen bekjikjen deist, du kjikjst, waut en Aposteljeschicht passieren es, soo dee han krakjt soo. Okay. Nich waut väle Menschen veleicht nich jleewen, oba ekj jleew et. Wie en Aposteljeschicht sajcht daut. Weet jie noch, wan de ieeschte Kjoakj oppstonen deed? Un dee oppläwen deed, un dee fungen aun mootich verwoats to gonen, dee fungen aun brow to prädjen, dee jinjen nenn, daut schadad, daut sajcht, wan dee bäden deeden, de ground, dee schadad. Ekj haud daut eemol jefeelt, de ground schadad deed, oba ekj well noch mea. Un ekj weet daut, dee wieren sikj eenich toop em Jeist, un dee säden, wie woaren daut doonen, dee hauden äa Ziel no Jesus, nich no Menschen. Dee kjikjten, waut hast du fa ons? Dee kjeemen toop un bäden un säden, Gott, waut hast du fa ons? Daut es waut dee deeden von Aunfank. Dan jinjen dee verwoats. Dan schaufen see Petrus un Johanes aun. Daut knackt eemol, dan wieren dee buten ut dän Jail. Wuarom? Because doa mank leeten dee dee frie. De eena säd to dee, pauss opp waut du jäajen dise Junges jeist. Wan dit von Gott es, dan kunnen dee noch een bät schlajcht gonen. Wuarom? Because Gott brukt dän doa. Because de Jemeent stunt sikj en Eenichkjeit. Dee jinkj forward. Dee säden, wie woaren nich oppbacken em Nomen von Jesus. Dan go wie wieda. Dan go wie wieda en Aposteljeschicht. Dan go wie Aposteljeschicht bat Kapitel 12. Un dise Jemeent, dee jleewden, daut see wieren aula sikj eenich. See wieren sikj eenich em Jeist, see jinjen forward. Oba dan passieet eent daut Läwen. Varsch 2 sajcht daut. De Herodes, de Kjennich, dee leet Jakobus Jakob, Jakobus Jakob. Halleluja. Daut es een Brooda Jakobus. Oh, Johanes sien Brooda Jakobus, met daut Schwieet doot moaken. Okay, ieescht wieren dee lang, kjeena haud see kunt doot moaken, wiels Stefanus muak see uk doot. Oba waut ekj sach, waut dee en Jail nenn stoppen deed. Dee stoppen dee aun un dee kjeemen rut. Nu opp eemol haustich, nu stoppen see Jakobus aun, boom, wia doot. Fuaz hinja dän, dee sach daut es Herodes. Dee haud mie jejlikjt un de Juden jlikjten daut. Un let's see what do next. Oh, well, Peter. Peter, daut es een sea Brooda. Un daut woaren de Juden noch dolla jlikjen, wan wie dän doot moaken. Soo, wie dän uk aunstoppen. Un weetst du waut? Wan Jakobus wia aunjestopt, weetst du waut ekj jleew, waut de Jemeent deed? Oh, Jesus es ons Rada, Jesus woat ons halpen, Jesus woat dän doa rut raden, doa woat aula fein schaufen. Wie woaren forwards komen, wie woaren Potluck haben. Un wie woaren ons om sikj met Äten foodren. Un wie woaren aula veleicht om sikj kjikjen, waut wie kjennen doonen. Un dee kjikjen nich opp no Jesus. Daut sajcht hia nich krakjt soo staut. Oba wuarom ekj dit saj, dee well mol horchen, wan Petrus ieescht faust wia. Nu wia de tweede faust von de Liera. Dan säden see, ha, du Maun. Jakobus haft aul doot jemoakt. Nu woaren see näakjsten. Let's go, let's go pray. Potlucks canceled. Let's go pray. Ekj hab nuscht jäajen Potlucks, it's awesome. But sometimes wie nämen Dinja von opp dise Ieed, fangen wie aun, fa ons auntonämen un jleewen, wie haben Gloowen un gonen forwards un wie sent nich mea iernst met Dinja. Wie doonen nich mea sajen, hia es de Lien, un wie gonen nenn, un wie doonen daut unjascheeden, un wie gonen derch, waut rajcht es, un wie gonen forwards. Dan deeden see, dan jinjen see toop, aula toop un bäden de Nacht äwa, sajcht et. Daut meent iernst sennen, daut meent derchfechten, daut meent sajen, nich oppjäwen. Ekj jleew, weetst du waut ekj jejleeft hab, waut dee doa deeden? Dee wieren opp Kjnees aula un de Tronen schälen. De Tronen schälen un säden, Jesus, ons fält daut aun die, because Petrus haft uk aunjestopt, Jakobus haft uk doot jemoakt, un dan es ons Liera, un ons fält daut, daut du hia mank ons kjemst. Jesus, ons fält daut aun die. Dee, ekj jleew, dee bäden nich, must sajen, daut Petrus sull rutkomen, oba dee sagen, somewhere aunjleewen dee nich. Dee säden, somewhere jeit hia aun. Ons fält daut, du kaust mol nenkomen, des un des un een moaken, ooda mol met dit hia een Unjascheet moaken, because wie kjennen nich wieda handlen. Waut passieet dan? Dan opp eemol haustich. Petrus wia de Nacht, läach bie Sied, 16 Soldoten. Ekj weet, some sajen twee Soldoten en jieda Sied, oba daut es een Fieagrupp von fia Stekj. Soo 16 Soldoten. Un rom dän Kjäden aunjebungen, unless de enjelsche Bibel sajcht aundasch. Daut woa ekj nu noch fuaz sajen. Dit es waut de dietsche sajcht. Ekj haud et nich en Enjelsch nojeseenen. Jo, oba ekj meen 16 Soldoten. De dietsche sajcht fia Stekj von fia wieren doa. Oba jo, oba dan wia hee aunjebungen. Dan kjeem een Enjel un klopt am en Fäa opp de Stirn un sajcht: "Fire, Holy Ghost." Weet je? No. Dan sajcht hee: "Petrus, come on. It's time to get up. Time to go visit your brothers and sisters." Dee waut opp Kjnees sent. Dee fälen die. Petrus selfst, hee weet nich waut aunjeit. Hee jleeft, hee es een Vision bie, hee es een Droom bie. Hee weet nuscht von waut aunjeit. Oba hee steit opp, un de Kjäden, dee faulen, un hee steit opp un dan no de Däa, un de Däaren gonen aula op un denkjt soo, die, this vision, wan daut mau opp iernst wia. Un jeit nenn, jeit derch de Däaren soo rut, un es opp de Gauss bowen, opp eemol haustich es de Enjel wajch. Dit es iernst. Daut sajcht gaunz kloa, dee haft jejleeft, hee wia en Vision bie. Doawäajen meent daut, Visions sent bie dee normal jewast. Vision wia bie de Aposteljeschicht normal. Petrus sach emma Visions. Petrus sach emma, woo Gott am aulawäajen comforting deed un wiesen deed, waut hee met am wull. Oba weetst du waut, hia opp eemol sajcht hee: "Hello, I'm free!" Woo! Dan rand hee no siene Grupp. Dan jeit hee doa han, no Maria äa Hus. Na, wan hee doa es, dan kjemt hee, dan puttat hee aun de Däa. Dan kjemt hee een Mejal aun, na, een Mejal, jleew ekj. Jleew, waut, I don't know, woo groot jie wia. Oba dan kjemt hee aun, un dan horcht hee: "Hey, wäa best du?" "Petrus!" De Fru, de Mejal trigj no de Grupp. Weetst du, dit es de näakjste Staup von ons Christen. Nu sent wie iernst. Nu fang wie aun to bäden. Nu woa wie daut derchfajchten. Nu sent wie brow. Nu woa wie aunfangen to bäden. Sea to bäden. Un dan fang wie aun to bäden un aun to bäden un aun to bäden. Dan opp eemol kjemt eena mank ons un sajcht: "Du, jetzt haben wie aun, du fält mie june Feet nu noch to brucken, toom gonen Dinja doonen. Du, du, hia halpen bäden. Daut jleew ekj nich, waut doa nu aul woat passieren. Wie woaren nich mea dolla bäden. Wie woaren noch nich oppjäwen. Wie woaren dolla bäden. Wie woaren noch nich gonen. Wie doonen bäden. Wie doonen 24/7 bäden. Wie doonen nich nu gonen. Wie doonen bäden." Weetst du? Dan opp eemol vejäten wie doavon, daut wie noch motten gonen. Dan sajen see, un wie seenen daut, dee haben de Mejal jesajcht, doo opphieren doa no de Däa gonen un komm doa hia opp Kjnees lajen un halpen bäden. Wuarom? Wiels Petrus deed ieren mol nocken. Ekj jleew gaunz rein, dee haben dee ieescht mol aula jesträden sikj doa. Jesajcht: "Fru, come on. Du, goa du no de Däa gonen. Du, nu komm hia mol, du hast et met de Welt schwoa. Du, nu hia halpen bäden." Un weetst du waut? Petrus deed nocken. Weetst du waut? Aule Däaren muak Gott op. Bat, wua, waut ieescht de Kjoakj wia, dee muak Gott nich op. Daut wia dee äare Sach. Gott deit väle Däaren von ons opmoaken, wan wie daut iernst meenen. Opp eemol kjemt eene Däa, wua du motst nenstaupen. Un dan bäden Christen opp. Ekj hab daut jeseenen, over and over en mien Läwen, daut Gott Däaren opmuak un opp eemol feelt sikj daut to enj, dan weet ekj, waut ekj nu mott doonen. Nu mott ekj nenstaupen. Gott haft sien Poat jedonen, aul dee, waut de Mensch nich mäajlich wieren, nich mäajlich wieren, jinkj nich opptobräakjen. Daut deed Gott oppbräakjen, oba nu es eene Däa ver die, dee motst du opmoaken. Un wan ekj doa dan oppbäakjen doo, dan es et äwa fa mie. De Blessing es wajch. Ekj woa daut aun. Dis eena sajcht, Daniel Kolenda sajcht, de gaunz latste Däa, waut bie ons es, daut es Gloowen. Daut wie daut jleewen, daut wie daut woaren receiving. Un dan, okay, dan jinjen see doa han, un muaken see de Däa op, un dan wia Petrus. Dan wia Petrus doa bie, real life. Dan kunnen see daut seenen. Oba waut ekj bloos sajen doo, wan wie daut aula doonen. Wie woaren iernst bäden, wie woaren daut jleewen, oba dan woa wie uk gonen. Dis eena säd, dee hauden Reinhard Bonnke mol jefroacht, waut wudd passieren, mott sajen, mott krakjt von Brooda Frans hia un soo. Wan dis Frans wudd 24 Stunden Dach un 7 Doag de Wäakj opp siene Kjnees lijen un bäden. Dee hauden am jefroacht, waut wudd passieren? Weetst du, waut dee säd? Dit es een groota, groota Evangelist, dee haft to Millionen Menschen jerät. Oba dan sajcht hee, es dit, nuscht wudd passieren. Ekj jleew, poa Menschen sea, daut es ons daut sea. Oba sea, zero wudd passieren. Because bäden un de Kjoakj em Gonen hoolen, daut brukt twee Feet. Eent bäden un eent de Kjoakj, waut doa gonen deit. Bäden un gonen. Dee sajen, de Kjoakj, waut bloos bäden deit, struggelt rein emma. De Kjoakj, waut bloos gonen well, struggelt rein emma. Wan dee daut beid doonen, dee komen zemorjes toop un bäden. Dee doonen, sent sikj eenich em Jeist. Un dan no daut, dan gonen see schadren. Dan gonen see oabeiden, dan gonen see Dinja doonen. Du, daut es sea leicht. Wie doonen hia nu zemorjes toop komen un bäden. Daut es sea fein, oba nu mott wie noch seenen, woo wie kjennen wieda reachen un Evangelium rutbrinjen, Menschen woaren jeheelt woaren un dise Dinja woaren passieren. Oba dit beides mott beides sennen. Ekj hop daut moakt Senn. Soo, waut de beides es, beides, beides. Un Matäus 9:24. Ekj well noch een gaunz kort räden von waut ekj mie uk to seenen hab jekjräajen. Woo wichtich daut es, waut wie bäden doonen, oba woo wichtich daut es, woo wie daut jleewen, wan wie jebät haben. Interessauntet Dinkj. Oba aus de Menschen, oh, no, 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 sorry. Dit es daut aundre. Ekj woa daut näakjste, waut ekj doa hab. Oba dit es een sea, sea powerful stuff. Waut wie sea väl, wan wie mank Menschen sent, ons es Angst met de Menschen, waut rom ons woaren sennen, wan wie bäden doonen. Un wie jleewen, wan dee Menschen, waut rom ons sent, waut woaren dee denkjen, wan ekj bäden doo, dan doo ekj mie nich gaunz loosloten toom bäden fa dän Mensch, dan kjennen dee Dinja nich passieren. Menschen jleewen, wiels Gott es de Aulmajchtja, Gott kaun aules doonen. Gott brukt, daut wie gaunz jehuarsom sent met jieda Wuat, waut wie sajen doonen. Oba wuarom ekj dit saj, Jesus selfst sajcht daut, hee deed de Menschen ieescht rutdriewen, sajcht hee, ut de Stow. Dan bäd hee fa dän Dooden. Dan wakjt hee opp. Wuarom? Wuarom deed Jesus nich sajen: "Komt aula nenn, kjikjt mol, waut et hia es, dan well wie seenen, waut et hia deit"? No, Jesus deed dee ieescht aula. Okay? Dee dreef dee rut, sajcht daut, rutdriewen. Daut sajcht nich, dee jinkj rut, ekj jleew, dee wull nich rutgonen. Jesus säd: "Rut! Handalee! Ekj hab nuscht met junt nu to doonen. Ekj sie hia fa dise Dochta un ekj well dise Dochta von Doot oppwakjen un dan doo jie aula mie nich jlikj doonen, oba dise Dochta fält Läwen un ekj well dee nenbrinjen, oba jun Onjloowen woat mie hia nich mank spälen, toom waut ekj met dise hia well bäden." Daut es waut ekj jeseenen hab. Wan aundasch es, like, ekj well lieren. Bie mie sitt et bloos gaunz kloa, dit es waut passieren. Wan daut sajcht, oba aus hee de Menschen rutjedräwen wieren, oba aus hee de Menschen rutjedräwen wieren. Waut? No? Jo, daut doo mol läsen. Daut doo mol läsen. Varsch 24. Oba aus de Menschen rutjedräwen wieren, jinkj hee. Oh, oba aus de Menschen rutjedräwen wieren. Huh! Soo kloa. Jinkj hee nenn, foot de Mejal aun de Haunt un dee stunt opp. Halleluja. Wie seenen daut lota. Petrus deed krakjt soo. Doa wort de Fru von Doot oppwakjen. Dee jucht ieescht aule Arm aun. Mie hieet see, de Stow wia ladich, oba dee wia bowen. Un doa deed hee om sikj aule Menschen doa rut, waut doa noch bennen wieren. Un hee jinkj doa gaunz auleen nenn, kjneed sikj ieescht han un säd, deed ieescht met Papa vetalen, because dee säden soo stell. Ekj hia daut een Mensch. Dee säden, ver Jesus siene Tiet sent de Menschen nich fuaz en dän Himmel jegonen. Dee wieren bloos em Paradies, doawäajen wia daut soo väl leichta, dee noch oppwakjen. Un nu deed Jesus ieescht mol, nu fruach, ekj meen Petrus, fruach hee ieescht mol, es de Tiet, well dise Fru trigj? Saul ekj dee hia von Doot oppwakjen? Na, mau daut kloa, un dan jinkj hee un dan säd hee: "Tabitha, wake auf." Nich, es de dree, oba wait mol. But, jo, dan wakjt hee opp. Oba hee deed uk auleen. Hee wia tweschen am un Gott. Soo väl wie jleewen, mau een groote Häad Menschen sent bäden, toom Dinja doonen. Weetst du waut? Iernstichkjeit un Eenichkjeit kaun een Mensch Dinja doonen. Amazing, amazing, amazing. Nä? Because it's like the same power. Dit hia soo. The same power that rose Jesus from the dead lives in us. Okay? Efeesa 1, 19, 20. Sea kloa. Daut es the same power. Wan dee Krauft en ons es, dan bruck wie, sea fein, krakjt soo Aposteljeschicht, wia de gaunze Jemeent toop. Un dee bäden. Oba weetst du, daut kaun eena auleen kaun Dinja doonen, waut Dinja sent, waut wie meist nich jleewen kjennen, soo kaun passieren. Daut waut een Mensch kaun auleen doonen, wan hee daut jleewen deit. Okay. Nu sie ekj meist vejäten, bie wua ekj wia. Oh jo, nu weet ekj dän näakjsten Thema. Huh! Dit es de jratste Thema. Dit es interessaunt, Dinkj, waut ekj hia noch sach. Oh, dit es uk von bäden. Dise Jeschicht es uk aul bekaunt, Matäus 17, wua Jesus opp dän Boajch wia, dee räd met Papa, un dan haud hee dee scheene Jemeenschoft opp dän Boajch, un dan opp eemol haustich, dee Jinja doa unjen, dee stanken sikj doa aun un wullen bie Jesus triewen. Dee kjennen daut nich. Hauden lang jeschauft, dee deed nuscht, dee deed nich aun to horchen. Ekj jleew, gaunz Tiet haft jemanifest, oba dee deed nich em Steep loten. Dee säd: "Nope, ekj woa nich, ekj woa nich." Soo, dan kjemt Jesus rauf, dan sajcht hee: "Hey, what's going on here?" Dan kjemt de Voda aun un sajcht hee, oh, opp eene Städ sajcht hee: "Wuarom stried jie junt hia?" sajcht Jesus. Dan sajcht hee: "Well, ekj brocht dee no diene Jinja un dee kjennen dän beesen Jeist nich utdriewen." Un dan sajcht Jesus fuaz: "Jun kjliena Gloowen, ooda jun Ongloowen. Jun Ongloowen. Wan jie een Gloowen hauden, dan wudden dise Dinja passieren." Un eent waut ekj hia sach, de Jinja kjikjen, wuarom see dän beesen Jeist nich kunnen utdriewen, un Jesus kjikjt, wuarom dee nich Gloowen hauden. Wan wie nich kjennen beesen Jeist utdriewen, woa wie nich soo sea kjikjen, wuarom de beese Jeist nich utdriewen deit. Woa wie kjikjen, wuarom wie nich Gloowen haben. Daut es waut ekj mie to seenen kjrie. Menschen, wie kjikjen väl, well, wie sellen veleicht aundasch bäden. Wie sellen dän veleicht dolla aum Kopp oppkjielen. Wie sellen dän veleicht dolla disen Wajch, veleicht dolla disen Wajch. Veleicht sell wie dän een bät opphäwen, waut dee woat rutkomen. Weetst du waut? Daut haft met Gloowen to doonen, waut en ons bennen es. Daut es wuarom dee nich veloten deit. Jesus deed nich eemol sajen: "Jie haben dän beesen Jeist sult aundasch utdriewen, ooda jie haben sult nich jrata Häad sennen, ooda jie haben sult auleen sennen." Ieescht säd hee daut auleen, oba hia säd hee nuscht aun daut. Hee säd bloos rein fuaz: "Jun Gloowen, ekj kjikj no jun Gloowen." Wäajen jun Gloowen passieet daut nich. Un wie väl sajen: "Well, ekj bäd fa jane un dee woaren nich jeheelt, dise Dinja aula. Ekj weet nich, wuarom dee nich jeheelt woaren, un doa fält mie aundre dise Dinja." Daut gaunz ieeschte waut ekj kaun seenen, daut es mien Gloowen. Menschen nich jeheelt woaren, waut emma daut es, ekj saj bloos emma mien Gloowen. Oba ekj woa mie nich onmootich moaken, wan ekj nich jeheelt woa. Ekj go forwards. Because wan ekj mie onmootich moak, dan met daut, waut dee nich jeheelt woaren, dan woa ekj opp dän bliewen. Un daut es onmootich, ekj woa daut, daut es Jesus. Oba Jesus well mie halpen, daut ekj Gloowen hab. Un Jesus well ons brucken. Besonda hia, wan wie de latste poa Doag, wan wie doa wieren, daut Katrin sajcht, wia sea interessaunt, een Onkel doa soo, hee wia hia jekomen, un hee säd, hee haud sikj jefeelt, nich soo mootich, daut hee am nich haud rutjekjräajen, daut hee nich haud äwa am jebät. Un dan hee haud doa jesaten, un hee säd, hee haud soon grooten, sea grooten Weedoag jehaut en sienen Kjarpa. Un of course, Katrin kaun nich hia een rutpikjen, doa wudd hee doa bie een poa Doag sennen. Soo daut hee bloos am rutpikjen, oba de Heilunk jeit rut. Un jo, dee waut de manifesting doonen, dee besonda, dee komen no väaren un stuff like that. Oba dan, wan hee säd, hee wia ut daut Jebied rutjegonen, dan sien Weedoag 100% wajch jewast. Un see säd, some, dee woaren hia rutgonen, dan woaren june Weedoag wajch sennen. Some woaren aunawäajen, soo waut jie daut seenen kjennen, daut es Jesus de Heila. Oba waut wia daut? See jleewd daut un see räd daut. See säd: "Ekj jleew daut jie woaren hia rutgonen, jie woaren jeheelt woaren. Ekj jleew daut dise Dinja woaren passieren." Waut deed daut? Daut passieed. Doa es eena haft nich aun dee, doa haft nich bloos aun Katrin to doonen, daut haft aun veleicht aun de Kjoakj, ooda daut es de Tiet jewast, ooda waut emma. Yes, daut haft aun dee to doonen, because dee jleewd daut. Un dee wia anointed om daut to doonen. Ekj jleew, wan wie some behandeln doonen, wan some wäa jeheelt woat doa un soo, un daut es de Städ, wua dis Mensch es, ekj jleew daut Gott brukt dän besonda om dise Dinja to doonen. Wuarom? Wiels hee haft dän aunvetrut om dise Dinja. See säd, opp irjent säd see, väle Menschen, dee haben nich de Anointing, daut es bloos, wiels Gott dän nich kaun aunvetruen. Un daut wia mie soo sea sennen, dee säd bloos, Menschen, wan daut soo wia, daut jieda eena dise Krauft haud, daut haft, daut weet wie. Oba wan daut soo wia, daut jieda eena, daut jieda eena daut manifesting deed, wuarom wudd dan nich jieda eena aundre Menschen beese Jeista utdriewen? Wuarom wudd nich, daut passieet bloos dee, waut Gott kaun aunvetruen, dän deit hee de Anointing jäwen. Daut es sea interessaunt. Ekj wia doa soo, ver daut, un ekj vetal daut hia, bloos waut jie kjennen seenen, woo Gott mie doa soo deed trajcht. Un jie kjennen daut aunnämen, soo aus jie daut wellen, oba ekj weet, woo ekj daut deed. Ver wie wullen, ver dee doa soo Menschen dee rutkjreejen, un ekj wist uk goot, doa sent dee Menschen, dee haben beese Jeista un aules, un ekj wist nich, aus ekj haud, wan hauden, wie wudden uk rutmoaken, oba ekj wia doa hia jekomen to eene Anointing. Ekj wull Anointing haben, mau. Daut es waut ekj doa hia jekomen. Oba ver daut, een Stoot trigj, jeef mie een Mensch mol 20 Stätsche Dolla. Un dan docht ekj soo, dee 20 Stätsche Dolla, wua ekj bruck, mau wie starten Stäts fa dee. Jieda Mol, wan wie irjentwua wieren, dan docht ekj soo, doa es wua wie Jelt auleen, ekj jeef mien aundret Jelt, oba dee 20 Dolla leet ekj en miene Tausch bennen. Dee leet ekj doa bennen, because ekj docht soo, dee woa ekj brucken toom doarenn haben. Un wan daut es schwoa, kjikj ekj en miene Tausch nenn, dan haud ekj doa bloos een 20 bennen. Un ekj, un daut wia een bät soo, John, best du aun dän 20 jebungen? Ekj neem dän 20 un ekj säd, ekj woa dän doa gonen nenlajen. Un ekj säd, ekj sie aun nuscht jebungen opp dise Ieed. Un ekj well bloos mea Anointing. Dan jinkj ekj, dan läd ekj daut nenn. Un weetst du waut, dan stunt ekj doa ver, un daut wia een kjlien Stootje, dan called hee mie doa rut. Eena waut emma dee docht von mie. Oba ekj jinkj no väaren un ekj kjrieech hia een met Holy Ghost jeschieet, daut wia unreal. Ekj kaun nich soo een groote Anointing kjrieen aus ekj doa kjrieech. Ekj hab uk jehaut, noch mea, ekj sie fräd, mea, mea forwards komen. Oba weet jie waut? Somwua es daut en ons Läwen, waut wie motten oppjäwen. Somwua es daut. Jie doawen nich aula een Twintja oppjäwen. 20 Dolla, daut es weinich. Oba ekj saj bloos, wie haben aula en ons Läwen something, wua wie ons, mine, mine, mine. Oba weet jie waut? Ekj wia soo excited. Un dan wia et dän näakjsten Dach. Dan deed ekj een Testimony metsharen, gaunz kort een Testimony. Dee fruach mie, aus ekj wull een Testimony metsharen, wan wäa wull, nich to dee, nich to de Grupp doa. Dan wudd ekj en eene aundre Stow sennen, dan wudd dee doa soo some kort een Video oppmoaken, dan wudden dee lota waut emma dee met dän dan deeden. Soo ekj jinkj doa nenn, ekj wia soo excited. Ekj wull daut metsharen. Bie mie feelt soo, de Wieed kjeemen aula drol rut. Ekj haud kjeene Wieed nich. Oba ekj säd daut doa nenn, ekj säd, yes, ekj hab Anointing jekjräajen, ekj sie dankboa, un whatever, dankscheen, Halleluja, dan jinkj ekj doa rut. Ekj fua no Hus, doa de Motel, dan zemorjes wia ekj em Shower benn. Un dan säd daut, dis Video helt nuscht aun waut du oppmoaken deetst. Dan säd ekj em Shower benn, dan säd ekj, daut es mie eendoont, wan daut nuscht haft aunjehoolen, wan daut kjeenmol wäa waut seenen, daut es mie krakjt eendoont, wan daut kjeenmol waut posten, daut es mie krakjt eendoont. Oba ekj doo bloos en faith, un ekj doo bloos een Staup fa Jehuarsaumkjeit, daut ekj daut. Ekj säd, mie es daut doot, waut de Menschen denkjen doonen. Weet jie, dit wia deep fa mie. Jie kjennen, ekj weet nich, woo jie daut seenen, oba mie wia daut deep. Dan soo wan wie Stow wieren, dan wia daut de latste Owent. Dan jinkj ekj met Shania no de Bodstow. Wan ekj Stow benn wia, dan säd Holy Spirit, du woascht doa nopp gonen räden. And I just, what? Un ekj säd, waut emma, ekj säd, Gott, ekj hab een Deal jekjräajen, un wan du mea hast, ekj näm daut aun. Dan jinkj ekj doa nenn, dan sad ekj mie groots met dee dol. Dan säd see, see haud een Testimony jehieet, waut ekj haud, aus ekj doa nopp kjeem, fa de gaunze Crowd een Testimony share. Soo dankboa wia see fa dän Testimony. Weet jie waut, ekj must dän ieescht loosloten, oba Gott kunn met däm waut doonen. Wan ekj daut Video haud faustjehoolen, ekj sie mie 100% secha, dän Owent haud hee mie nich nopp jekjräajen. Wie doonen soo väl, wie bäden un dan hoolen wie daut faust. Dan hoolen wie daut fa ons. Un wie jleewen, daut es wäajen mie. Wie jleewen, daut saul wäajen mie. Daut Video saul aul lang jepost sennen. De Menschen, doa sullen aul lang 1000 Menschen daut jeseenen haben. Doa sullen aul lang dit haben. Wie wellen emma, daut saul om ons gonen. Un sajcht Gott, jo, daut jeit, wie kjrieen Dinja, oba dan sell wie daut loosloten aun, soo waut hee kaun met dee Dinja schaufen. Soo aus wie ieescht läsen en Matäus 19:29. Sajcht hee, wan jie daut ieescht haben loosjeloten, wan jie mie daut ieescht jejäft haben, dan woa ekj junt daut hundatfaltich trigjjäwen. Doa kunn ekj daut beseenen. Dit wia fa mie eene gaunz goode Experience. Wan wie somewhat haben un wie ons feelen dan, daut helt nuscht aun un aules, dan woa wie daut loosloten. Woa wie sajen, wie haben weens een Dinkj jedonen, wie deeden een Faith Staup wie nämen. Wan wie daut woaren doonen, ekj sie mie 100% secha, Gott sien Wuat woat nich lieejen. Gott sien Wuat deit nich lieejen. Gott sien Wuat es secha, Gott sien Wuat es Woarheit. Un wan wie daut woaren rajcht doonen, daut jeft nich soont, waut daut nich woat ne Arnt jäwen, waut wie woaren aunseien. Soo, wan wie bäden un ieescht, wan wie bäden, daut wie daut jleewen doonen, un wan wie, wan et fält, loostoloten, un wan et fält, daut wan wie gonen derchtogonen. Ekj wull daut een poa Themas von dee, mien Thema wia aum Bäden, oba woo Gott derch Jebäda schaufen deit, aul daut, waut ekj beläft hab, woo daut opp eemol een gaunz aundra Level es. Daut es nich lang bäden, un eemol jo. Daut es nich opp ludes bäden, un eemol jo. Daut es nich em Closet bäden, un eemol jo. Es nich opp de Flua lijen bäden, un eemol jo. Weetst du, soo mott wie daut aula loosloten, daut wie reed sent om to sajen, Gott, wan du dise Dinja hast, de eena säd, waut dee säd, daut wia mie sea interessaunt. Säd hee, see haud von Aunfank een Deel Dreem jehaut, waut see wull doonen. Un dit muak mie sea senn, dit daut ekj fa mie just von dee ons Mars wia. Hia sent aul miene Dreem. Un Gott, ekj kjikj dän, ekj laj dän en diene Henj aun. Un nu kjikj dee derch. Un dee, waut goot sent, dee stekj aun. Un daut woat wildfire jäwen. Un daut woat brennen. Un daut woat kjeena utmoaken. Daut woat derchfieren. Menschen woaren frie woaren, Menschen woaren jesunt woaren. Weetst du, Jeista woaren veloten noch väl mea. Okay, interessaunt, denkj wie, doa hab ekj daut met, hia hab ekj daut uk bie met. Oba eens soo es, fua ekj doa han, dan säd ekj bie Gott, wan ekj de Anointing hab jekjräajen, daut beese Jeista woaren utjedräwen. Un wie haben ea väl beese Jeista utjedräwen, oba ekj well weeten een Sign. Ekj well een Anointing haben, daut waut deit. Ekj säd, dan woat somebody, either mie woat somebody dreemen de Nacht, ooda ekj woa somebody ever, because ekj sie emma soo, ekj wudd jleichen daut eensjemol een Droom, wua ekj daut jleich, wan ekj daut dan doo, weetst du, dan woa ekj daut, ekj daut ha. Un Gott säd, ekj well die daut nich bloos een Droom wiesen, ekj well die daut real wiesen. Daut wia bloos bat zemorjes, ekj wia noch nich mol oppjewoakt, un kjlinjad mien Phone. Nu bie mien Phone, haud een Onkel doa un soo, un dan wull hee beese Jeista utdriewen un dreef beese Jeista ut. Gott wees mie daut bloos, ekj doo daut real. Jo, eensjemol een Droom gaunz fa sikj uk. Oba weetst du, soo väl veschiedne Dinja sent doa. Gott well ons daut wiesen, wan wie daut loosloten. Gott well ons daut wiesen, wan wie daut iernst meenen. Gott well daut wiesen, wan wie daut opp iernst doonen. Soo, ekj well han, daut dise Kjoakj, dise Grupp saul fangen aun, toop en een Fia to schaufen. Daut wie woaren Fia opp de Holy Ghost han. Wie woaren nengonen un wie woaren nich oppbakjen. Un wie woaren nich sajen, Menschen, oh, jane Menschen han, no, wie gonen verwoats un wie leiden opp met Jesus, wie doonen disen Wajch oppläwen, Dach un Nacht, wua emma wie sent, dan woat dise Wajch uk fein schaufen. Wan ekj un Frank onse Uagen woaren han met Jesus oppjelajcht, dan woat dise Wajch uk schaufen. Okay? Jieda eena hia bie. Jieda eena. Jieda eena. Halleluja. Soo, jo. Ekj sie jesäajent. Un ekj weet, daut dit woat een Unjascheet moaken. Läst junt daut selfst no. Dise Dinja, besonda en Aposteljeschicht, waut ekj sach, waut doa passieed met de Grupp, waut doa om Fia wia, un waut doa opp eemol aunjefongen aun dol to saten sikj. Un opp eemol fungen dee wada aun iernst to bäden un Däaren bruaken op, Kjäden, Schlots bruaken op. Un daut es waut ekj well. Wan doa irjentwua noch een Schlot es, it has to go in the name of Jesus. Halleluja. Wan sikj irjentwäa schwoa feelt, irjentwäa feelt, daut hee well mea Anointing han toom verwoats gonen, daut Gott am well wieda säajnen opp dise, ekj weet, jieda eena well daut. Oba some, wie, opp eemol haud ekj feelt, daut wie wudden jleichen, wan daut von die mea en mie bennen deed. Siet op. Siet op. Wie woaren daut aula doonen, wie woaren verwoats gonen, Gott haft noch väl waut hee well doonen. Un wan jie wellen, wie woaren bäden. Un no daut jie no väaren komen, woa wie noch fa junt perseenlich bäden, wan jie wellen. Wan nich, jie haben Christianen, sajcht, Gott es aulawäajen met ons. Wie kjennen am froagen, wua emma wie sent. Sometimes brukt daut krakjt dee, wua daut gaunz schwierichste sitt hia nopp komen. Bie däm woat Gott daut gaunz ieeschte daut doonen. Because dee mott sikj daut gaunz dollste sacrifice. Bie mie es daut noch leicht fa irjentwua en oppflieejen, because ekj well emma aules sorjen, ekj well mea han. Oba waut jie doa soo wia mie daut noch schwierig, because ekj sach doa soo väl Menschen waut de deliverance fälen deed. Un daut es wuarom well ekj daut han, because no, ekj well han, mie fält uk. Un dan kjrie ekj daut, nich soo, but hallelujah. So yes. Dankscheen, Jesus. Wie danken die, Jesus, daut du ons soo väl jäwen deist. Un ekj dank die besonda, Jesus, daut een iernst Jebäd kaun soo väl aunrechten. Daut kaun een wildfire jäwen, daut opp dise gaunze Ieed kjeena woat utmoaken. Un ekj see daut Menschen han vondoag sikj entscheiden, iernst no to bäden. Un ekj dank die, Jesus, daut daut woat Fia sennen, waut doa woat rutbrennen. Un doa woaren Menschen kjrieen, soo aus daut sajcht en Openboarunk 3, daut heete un kolle woascht du leewa han aus daut leewoame. Un wie han lang jenuach leewoam jewast. Wie han lang jenuach met Gloowen romjespält. Wie han Gloowen un wie woaren daut jleewen un daut utläwen. Un ekj dank die, Jesus, daut daut Fia en ons brennen deit un daut wie heet sent. Du sajchst, du woascht ons Fia jäwen un wie woaren brow sennen un wie woaren daut Evangelium metdeelen. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut hia bennen es, jieda eena, waut daut hieren deit online. Ekj spräakj een Säajen, een blessing äwa. Un ekj bäd, daut wie woaren deepa un faustren Grunt han un daut jleewen, daut jieda Dinkj, waut ver ons es, waut nich von die es, Gott, daut mott sikj obeyen. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa waut du vondoag jedonen hast. Ekj bäd bloos, daut de anointing von Gott woat äwa dise Grupp sennen. In Jesus' name. Un dee woaren brow verwoats gonen. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen.